Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinadya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tenga ti aldaw iti Sabado, Oktubre 1, 2022. Apo nga kakailan may danong kada kayo babayan ti ENR Online ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari di bagamyo ni Robert de la Cruz kadwak ni Maki Paulino Agustin. Agdanggay kami tapno may danong kada kayo digdi kang Ronan Damdamag nga maidasar kenintay pagsasaritaan pagsisinukatan manen iti kapan panunutan. Inday to pagsasaritaan na po diti mapantay iti showbiz amoy diti kampo ni Bong Navarro nagpila apo iti musyon tapno di kas nagtalined ni Bong Navarro iti kustudyar ti National Bureau of Investigation kalpasan nga detoy ket naireklamo apo iti panagmolestya babaen iti may isang modelo ni Denise Cornejo. Deti musyon para iti panagtalined na iti kustudyar ti National Bureau of Investigation ti sikat nga komedyante, host, aktor, gagiyem kay kabsat in basura ti Taguig Regional Trial Court. Gagiyem ken kabsat. Kabayatan na presyo digiti natnateng ngimmato manipud sa 10 pisos aging ganat 20 pisos gapo iti epekto ni Bagyo Carding. Iti sa Maria Bangir, may implementarin iti dating aldaw ti panagbabati presyo dagiti liquefied petroleum gas gagiyem ken kaabsat. Ken padaanan nyo apo diti proposal iti biang ti Alliance of Concerned Teachers babay na po kada ti representative nga ni Franz Castro gagiyem kay kaabsat ang upat nga oras apo ti workload when no teaching hour dagiti mga isursuro iti biang ti publiko gagiyem kay kaabsat dakila sa ludsud detoy gapu iti nababa nga kalidad ti edukasyon iti pagiliantay nga Pilipinas no kadi agbalin nga upat manipud ti dati nga innem nga oras walupay ket dia nga madadeti agkontra nga linteg apo may panggep iti teaching load digiti mga isursuro gagiyem kay kabsat padaan niyo apo makainuman teto ti may isang retirado ang mga isursuro nga ni Mrs. Marcela Lianio retirado apo manipud iti pampubliko nga pagadalan anya ti makita na napintas kadi saan kadi nga napintas adad nga down na ti kalidad ti edukasyon no kas pagarigan may implementar detoy gagiyem kay kabsat. Iti sa bali nga bangir po may isa nga apo kapitan iti Iliasa Nicolas partikular iti Barangay San Agustin, Barangay 21 ni Apo Pit Duldulaw tinagibunong ti bagas kadigitay kabaranggayan na kang runaan na kadigitay mang namnamay iti panagtalon ngamin na po di tagayam sa Nicolas at damit parte na apo nga saan daan nakatalon gapo iti kinakurang titudo and at the same time awan nagayos nga danom kadigitay irigasyon saan naya nga ti San Nicolas ti kaadwan kadigitay water impounding dam angim uri at the water impounding dam pangalan nat urnong na nga danom gagayem kay kaamsat no dimet nagtudo dimet napunno digitawi nga water impounding project sa apo ti San Nicolas Ilocos Norte ang isukumati pangnamnamaan na pangalaan ti danom no agkisangin ti danom nga mapan kadagiti kataltalunan padaanan nyo eksklusibo apo makainuman tayo ti apo kapitan na Pit Duldulaw bukod na nga kwarta apo tinggatang na tinasursurok ng pitugasot nga sako ti bagas nga naibunong kadagiti baranggayan na kas pangalay ay apo iti rigat nga pasarenda gapo iti saanda a panagtalon na dagitoy ken sabsabari pa iti tampok para iti may isang oras nga panakaidanong kada kayo di programa tayo Damdamag ni Berto.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod. Asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digiti imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digiti babae kas tameten digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages. Adan pay ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar kada kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy-tuloy. Gagayam kabsat pagyaman na tayo pa po dito sa maganad. TMT Construction Supply nga TMT Construction Company nga masarangan na po i 48A Kabungaan North Tawag City kung kayo matunan ni Honorable Sangguniang Bayan Member Telwin Tapawan. Kastapay di panagyaman tayo ni Ma'am Erlinda Ferminhood ti barangay Nagdikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan ti St. Camilo's de Lelis Hospital di barangay number 1 number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa ay kada Mr. Joe Agtarap kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap di Ibavich, Hawaii.
Thank you very much idi Pugad Lawin North Courier Service idi Balintawak Street Lawag City ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Okay, pagsasaritaan tayo apo diti proposal tibiyang ti Alliance of Concerned Teachers gagayem ken kabsat seknan apo kadeti di ba ti talagang oras ti panagtrabaho is 8 hours. Adalinte ga po nga mga bilbilin kaditi apo nga mamaestros nga 8 hours ti panagtrabaho da. Ngayon adamit ti another law nga mangibilbilin 6 hours tapno di 2 hours iso di apo di preparations ken sabsabalipay ngem tata adamanen proposal manipod iti Alliance of Concerned Teacher Representative Franz Castro nga mapagbalin nga 4 hours DJ teaching load di kita mangisursuro gagayem ken kamsat so nga napili tayo ti maysa nga retirado nga mangisursuro apo ti pampubliko a pagadalan ni maysa sa Marcela Lianio or tapno makainuman tayo iti detoy nga aldaw ana ti makunana bayat nga isuda idi ket yung 6 hours or 8 hours nga ita the proposal para iti 4 hours okay na maki. Okay, idi natin kung daway naimbag nga aldaw mo ma'am Marcela Lianio. Ma'am, thank you very much. Itited mo akong daway. Di programa tayo Damdamag ni Berto, manipod ti ANR Online. Good afternoon po. Good afternoon. Good afternoon to Sir Robert. Ken kadagiti amin nga dengdeng. Okay. Dati da kayo, ilang oras ba yung teaching load or working load nyo being a teacher? Idada kayo di pampubliko a pagadalan, ma'am? Based on the Magna Carta, sir, as 8 hours supposed to be ada ka iti onegti pagadalan yan no eskwela. DJ 6 hours actual teaching load actual based on the Magna Carta. Kaya 2 hours iso dagiti tiyempo na nukwan nga panagaramid ti devices, taking of papers, making lesson plans, lagi dyan no sir, ti obran ti 2 hours. Okay. With that 6 hours and 2 hours nga preparation para iti klase okay met. Awan met tin nakita yung problema or mabannog ka di unay. Ti maysa nga mangisursuro. Iti agarup innem nga oras nga panangisuro. Ma'am. Haan met sir at depende jay oras mo at iti kwaket by kwang amin specialization no mas ka mas lata ti istorom ket adamet bakantem nga panaginan na yan no panagmerienda okay napintas met DJ nga kwan so nga napintas ti DJ 8 hours nga panagyan mo when no actual teaching nga 6 hours sir. Okay. So idi pagka science teacher ka, math teacher ka, social studies or anyaman, talaga nga DJ ka lang, EJ ka lang, hanggang dun ka lang apo Lianio. When sir, at isang road ti field of specification mo. So, major mo ti math, then stick unto the math, depende, no, manong nga klase, DJ isorom. No, talo nga klase ko madDJ isorom, iti bigat, then may sa, when no duano ko ameten, iti malem. Okay. But during your days kadagiti nga tiyempuyo yung bilang dagiti estudyante or pupils siguro mga 30 up to 40 but ngayon may mga classrooms na ata na 50 to 60 Ma'am Marcela. Well sir talaga 40 to 50 idi adapay no SSC ka, special science class ka, 30 laeng. Okay. Yung EB 40 to 50, okay met. Basta
ma-atensyon nam amin dagijay nga ubing. Siyempre, dapat pasaway, ano ka, but you have to call their attention. Okay. I-consider tay kadi nga di bigger number of students or pupils in the classroom ket kasapulan met ti mas at atidung nga oras para iti panangisuro kadakwada. Ma'am Marcela. When sir, atap Okay. nang tikas takat masubaybayan no anya dagijay ubobraen da. Iso nga dapat nga masubaybayan. Tanuhan mga subaybayan aket adada handa maipasnek wano anyaman. So all eyes on them Bomborob. Sir Robert. Okay. Okay, so kada gitoy gaputa kasjay dimmakkel ti bilang lalo kada ti nga school year dati pa naglukat ti klase ita base kada iti rumrumar nga report adu di kiti nagsira nga private schools nagdagsa ti enrollees kada iti public schools so dimmakkel ti bilang digitay then here comes the proposal coming from Representative Franz Castro nga mayababa from 6 hours agbalin nga 4 hours DJ panagisuro. So ano ti makita yo? Is it positive para itibiyang ditay adalan or agmabalin nga negative? Ma'am Marcela. Ti panagpunak sir ken ti makikita aket kasla negative man ag 4 hours da. Kasi awan unay oras da no kwan nga mangkita, there will be no more time on the enrichment of the part of the fast learner. More time and more time on the remedial teaching and the slow learner. Dejay no kwan. No basit ti oras da aket kasla handa nga maisagaccept dayjay kayat da nga ma-impart kadagjay nga ubing. Okay. During your time, idi tiyempo, ma'am, nga kas mangisursuro, it takes how many hours, how many minutes ti preparation mo before nga rugyam, di klasem? Aket before nga inka nakiskwelahan sir aket Ready always ka? prepared lakon. Okay. Always prepared. Awan ti datay diretso ka jay kwartom no malpas ti flex ceremony then go immediately to the classroom. Okay. An may elementary time ada digiti oras sidi nga after the flag raising ceremony ada pila diti chatting or tungtong diti bang isursuro iti sango di eskwela so haan niya po kaw tikas jay ma'am para kaditi adalan wenno estudyante. Ti elementary sir siguro kasjay ngem ti high school sir aket nawidomet dagiti high school dagiti estudyante ti high school nga noor-orayan da ka nga adamang jaoneg di eskwelahan ket sikat ti or-orayan da nga nang kichis-chismis pay laeng adanto sa una kan. Okay. No mabalin if you don't mind ma'am ano ti subject nga insuro yo? Mathematics, sir. Mathematics. Yan yung pinaka sa mga biyang ti pagadalan. So yung longer time nga panangisuro. Kunayo tatay na dakamat yo digitay slow learner compared ka diri fast learner. So Yes. adda ngayon ti attention ti mga isursuro yung mga slow learners. Yes, sir. Okay. So dijay no alaente percentage wise from one class let's say 30 to 40 sino tad fast learner or slow learner si jay unig ti klase ma'am Marcel? Depende DJ klase sir kasi no homogeneous DJ klase akit awan wanay problema. No heterogeneous akit isa DJ pagkuamon nga adadong adadot oras mo
nga mangi kwa DJ slow learner no kwa. Yan ba yung ano, yung diti ano section nga agtitipon digitay bright gaputa mas alalisto nga i-compute ida or i-evaluate ida para iti honor roll, Ma'am Marcela. When sir at no kasla ko man no SSC ka, awan mo problema ijay. Talagang i-kwam DJ italek mo. Diyan yung intipon mo dagiti slow learner kadagijay aket marigatan dagiti ay ubing. Okay. Sino yung mga qualified teacher para sa mga bright pupils or bright students or SSC? Halimbawa, Ket dagiti met laeng adda knowledgeable met dagiti adamat lang knowledge na tino anya nga subject dagiti ay po aser. Okay. So meaning to say nga da kayo nga mangisursuro at damet ranking nga para itibiyang ti pananggigem ti may sa klase no mapangka kayo digiti bright or mapangka kayo digiti slow learners, Ma'am Marcela. Haan met sir. Haan met nga kasdan. Okay. Haan met. Okay, so with that, gaputa dimakkel ti bilang diti estudyante, umababa no kas pagarigan maaprobaran or honoren ti DepEd di nga proposal negative, parang hindi maganda iti biyang ti eskwela. Kanyak sir aket negative. No aprobaranda di 4 hours per day nga panangisuro kadagiti ubing ngano estudyante. Okay, so ano dayjay dadto mga orasen. Okay. Panagyan ato nag-eskwela. Okay, so dapat ma-maintain DJ 8 hours, 6 hours yung teaching load, then 2 hours preparation for the class. Wen sir. No siya ka mesa. Okay, kas may isa nga naggapo iti pagadalan may I know ano ti sekreto aside ka diri quiz or periodical test, ano digiti other ways ti mangisursuro tapno matrace na no talaga nga adda naadal je ubing wenno awan ngamin ka digitoy adda digiti reklamo addan ti nangato nga grado addan ay nangato nga tukad ti elementarya even high school ngem cannot read cannot write pay laeng. So kada kayo nga mangisursuro ano ti way yo tapno ti kasta ma-check yo nga talaga nga talaga nga adda simrek ije utek je ubing kada kita insuro yo, Ma'am Marcela. Aket inal daw no talagang nga ada simrek jay ulo jay ubing kaya jeng surum masapol nga you give more questions to them. Okay. Okay. Yeah. Kung minsan no sinot nakaingatot ima na for the first question until the last question parang sila rin na apo ulyan nyo. When sir at dagiti dadto manukwan handa masurutan nen. So later on i-base mo maten when i-commenten the question dagijayhan na kasurot. Iso nga rod ikam ida iti remedial teaching. Okay. Adda digiti time nga digiti mangisursuro ket oray after lunch break da ayabanda diti ubing da pagbasain da di abay da damit digiti agpaikuto agpaiuban so yung mga ganon na ma'am sakripisyo latta di jayen na gaputa kayat mo nga makasursuro amin digiti ubing mo. When sir, datat araramidek, siya kami isa, datat araramidek idi. Aglalo no, kasi math dejay, dapat no, first year ko kasi handa pa ilamot ag-multiply, actual pa, ikam ti kwan, pag-recite them, kasi kadeso ko, no, na-memorize na bueno, na ipaniyan ti utek na dejayen, and then, isuro ng tometen, tayo pada na, nga, ubing. Okay. To lessen the problem of the teacher. Okay. Ano ti panagsintiryo? Siguro dita nga edad yu ma'am, mabalin adda digiti mun una nga inadalan nyo kaditi si Marsaruno. Ti panagtulid ti panawen gimmaget kadi simmadot kadi ti ubing agadal, Ma'am Marcela.
Idi sir akit idi damdamo akit na kasi ada ba city district to ngamin idi. Kaya ako nga iba ko jay. Ngayon adomet timang gusto kanyak idi no apay nga stricto kasi ado ti maadal da. Idi. Ngayon idi naglablabas nga tao yanen akit medyo agpamet yo bingen. Kasla sumadot damet ten kadakwa kasjay sir. Ngayon madakyan ka nga kit sir, no kasano ti panang kontrol mo, no apay nga nasadot da, no kasano no ti panang tulong mo, no apay nga agsadot lagi dyan nga estudyante. Okay. Idi siyak ti elementary akit local vernacular dari ti Ilocano nga libro idi ti Bao, siyak ni Kiko kung kunana. But ada di kita mangibaga nga mas okay naman noon na. So para kada kayo naging naging computer age na yung iti panagisuro ada di kita mausar ditan television, internet, kada pag-researchan idi ko libro amin na textbook sa amin. So kasalot pa nang kumpirayo tata kada giti old ways iti panagadal compare kada ti modernon nga panagadal. Napintas na dati moderno itat nga panagadal sir at kompleto daanen i-click mo lang ta computer ket rumor dagiti kwan. Kasla ko mati math self study no kwa no in ada DJ problems ijayen self study no kwa DJ ubingen awan ti explanation na nukwan isto nga ada masakulat lang ada explanation no kasano ti panangalan na dayjay nga answer wenno anyaman. Okay. Another one nga makitak dito nga medyo iti biyang ti panagadal ket kanya kamo no, paboran nyo dito takder ko. Da kayo nga mangisursuro, nakadaduunay dito may papaubra ka da kayo. No fiesta't ili, da kayo agi prepare ti programa. Birthday dito opisyal, da kayo jay, anapay, intunukwan, ag-coach kayo para ka dito contest. When no saan, mangisuro kay ti sala. Kada amin na hanya hanga may bilang nga digiti ket tubeng iti mas adada nga kinaepektibo ti may sa mangisursuro apo Marcela. Aman sir aglalo dagijay kwa. Ngem no when it comes to extracurricular activity kadagiti based onto the students akit na pintas. Ngem no dagijay extracurricular nga may panggap kaditi ingka makikwayan ti minminatay, nyaman, angka agserbiyan ti kita birthday, kada tay oras mo nga roden, sir. Okay. Lalo no tengat aldaw, kating ka ijay. Kada kita nga rod piman kat madamat klase. Kada kita nga rod piman ubingen, hindi mabaybay ang ganukwan. Oo, yan nga so DJ agpabutos, agsensos, agi preparat programa ti fiesta kada daamin-amin samon to coachan dagiti estudyante gaputa daangayen ni kastoy nga pasali, padaangayen even private nga pa-contest ada dagiti representative mo no maimbitaran nga pagadalan then di teacher isut mang coach, isut mang isuro o kadiji estudyante na di pukaw di jay pare di parang isuro di ba po Marcela ja kamo no kung manunong ka wenno saan kiti ka panunuta. Yan sir talagang mapukaw ka dagiti estudyante. Okay ma'am so suma total para kada kayo awanan dagiti day napukaw dagiti dadto mga oras at attention mo kadagiti ubding nukwan. Okay. So suma total para kada kayo saan kayo nga pabor nga mapagbalin nga 4 oras ti working load digiti mangisursuro? No siyak sir ket hang ko nga paboran day jay. Okay. Maraming salamat Ma'am Marcela. Adda digiti advice mo kadagiti active teachers kadagitoy and student to include parents gaputa dapat met i-monitor yung parents ng anak na. Go ahead ma'am, go ahead. Tilang makunak kadagiti mangisursuro kadagitoy ko man ano sanyo kung mabasit dagitoy anak kayo nga umay agbasa tapnon ti kasta ket magunod na met datay napintas masakbayan da aglalo no tay parents ket han namet unay nga
maasikaso dagitay anak da so nga baonda iti onek ti eskwela taano san tayo dagitoy nga ubing. 35 years ko nga ning sursuro ket kasi na po Diyos na ano sakmet ti nang isuro oray madamat agida ako maiti aldaw haanta ayapak dagiti ubing. Ija unag di klase, tas ako, ada pa gubrak idawen no, pag-memorize, pagsurat, mananyaman ti, but just to help the students. Thank you, sir. Okay, pahabol lang po, ma'am. Dito ikaw ng aming pagilya na Pilipinas, sengket ko, maudit ti mamaestran, no, sweldo't pagsasaritaan, compare ka na iti kabangibang tayo nga pagpagilyan ti Asia, ada epekto na DJ, para kada kayo? Yung sweldo. Well, ada sir, akit ko na met, at ano, ibasar mo, ti teachers, nang runa dagitay nagaget nga teachers, akit, tayo ko na da nga backbone of the country, lakas diyak naman, datay ko, so dati talaga nga mga receipt, when no, mang tultulong, no kasano nga agbalin, ti mesa nga tao. Okay. Okay, ma'am. Once again, thank you very much. Iti pa nang i-share mo kaditang takder or kapanunutan may panggap ka dito nga iti nga proposal. Maraming salamat po. God bless you po, Ma'am Marcela Lianyo. Thank you too, sir. Thank you. Okay. Bye-bye. Yes. So DJ Apo ni Apo Marcela Lianyo, gagiyim kayong kamsat. Anang amin ti pagibasaran numano nga oras ti panangisuro wenno pa nagtrabaho digiti mangisursuro gagiyim kayong kamsat. Base Apo ti Republic Act 1880 saan da nga exempted kaditi talaga nga working hours nga i-require ti Department of Labor wenno gobyerno nga 8 nga oras nga panagtrabaho gagiyim kayong kamsat. But adda nga minti ka kontra na detoy deti Republic Act 4670 nga saan nga rumbeng nga aglabes tinem nga oras ti panangisuro digitay mamaestro ken mamaestra tapno may kandamit ti panawen nga mga nga sistir Apo kaditi paperworks ken digitay teaching related activities da. Kung minsan yung mga teaching related activities parang mas nilalamon niya yung oras para magturo nga kas kaditi kunak agasem agsensos mabanto agsensos in tunukwan adda programa tunukwan adda quiz dapat giti pribado nga agpa-quiz agimbitar dati pagadalan non-show television managipyo adda digita kakasta ini adda sumurot ni coach gigiyim kayong kamsat nga mapan kaditi pagkukontesan kakabsat ken gigiyim ayon digiti ano dam tapno mapagtugma idi Apo ti nilaon ti Republic Act 1880 ken ti RA or Republic Act 4670 nang iparwar ti may sa resolution number 080096 babaen ti Civil Service Commission no CSC dati ket di pa tawen 2008 tapno may kan ti paglawlawagan na po ken makumpleto di 8-hour workday dagiti mangisursuro nga mabalin nga maaramid iti uneg ken ruar ti pagadalan nakabase iti nasaong agreemento wenno katulagan nga nabukel nga babaen iti panagtataripno nga pakaibilangan digiti nang ibagi manipud ti administrasyon ti pagadalan digiti mangisursuro agad adal pakairamanan digiti naganak PTA ayun PTA importante dito nga nagbalin nga katulagan tapnon ti kasta maikan ti visa wenno puder digiti dua gagiyem kayong kamsat nga mabalin DJ oras nga i-render digiti mangisursuro uneg ken ruar ti pagilyan tapno makumpleto DJ 8 nga oras idi na sao nga panagtataripnong para iti dati nga katuluagan rumbeng idaulwan ti principal, punong guro, di ba yung punong guro? Tanggapan ng punong guro. Kung ano jay, yung nga to jay ridaw ni Office of the Principal, gigiyem king kabsat, deti ket adda iti kalintigan na nga mangawag iti panagtataripnong iti uneg ti pagadalan. Ti punong guro, wenno principal met,
tinapusgan ang mga report iti Civil Service Commission, ti Commission on Audit, ti scheme of implementation, iskema, ti panaka-implementar, iti napagtutulagan wenno agreemento ket mamonitor da babaen ti Division Superintendent. Yung Division Superintendent, gigiyim kay kamsat. Segundo iti DepEd Order number 16, iti tawen 2009, dagiti mangisursuro, rumbeng nga kumpletuende, iti may sangal daw pa nagtrabaho, no sa dinno nga mangisuro dat inem nga oras, gagiyim kay kamsat ngen ken saan da nga ideklara nga under time ti report da iti attendance yung mga kwan noon por surat-suratan damit da iti DTR da agigihim keng kamsat saan namin ta kaya ta sa uwi na mabalin nga agawid ti mangisursuro kalpasan ti nemaw nga oras saan nga diskresyon ti maysa nga mangisursuro no anat oras ti kayat na nga isiserek wenno irurwari ti pagadalan deti ket kas manang bigbig iti linteg wenno regulasyon nga saan nga panang pili iti pang personal nga punto nga detoy ket makabentahe ken ka ken dapat nga mabigbig ti pakabuklan ti nasao nga regulasyon wenno linteg na lawag nga inulit ti Division Order number 16 iti 2009 nga maikanti mekanismo wenno katulagan dagiti dua nga oras nga mausar babaen kadagiti mangisursuro ket pribilisyo da para iti nem nga oras pa nagtrabaho nasursurok ngem sa nga pulo nga tawen manipod na ited tinasao nga panangilawlawag ti Civil Service Commission mabalin nga inem nga oras nga kanayon DJ mangisursuro kadagiti pagadalan nga digitoy ket mangsurot iti nasao nga agreemento iti kada pagadalan no kasta aging ka kadagitoy adda pay laeng ti kan kabukbukudan wenno agdidiferensya nga interpretasyon iti kada mangi dadaulo kadagiti pagadalan. Yun yung yan yung DJ ti paglawagan gagayem kay kamsat deti duwa nga linteg ti RA 4670 ken kastamit ten gagayem kay kamsat ken DJ RA 1880 yung 1880 8 hours ti trabaho digiti mangisursuro dito naman sa 4670 6 hours nga working load gagayem kamsat but adda tinagbaling nga instruction coming from the Civil Service Commission way back January 28, 2008 nga nailawlawag nga digiti 2 hours ket mabalin nga preparation or mabalin nga aramid in line iti panangisuro in or out iti pagadalan yan po yan higayim kay amsat. So let's wait and see. Kitain tayo no anat agbalin nga sungbat ti Department of Education iti detoy lungalong ni Alliance of Concerned Teachers representative gagayim kay amsat Franz Castro nga mapagbalin nga upat nga oras ti panangisuro dagiti mangisursuro ni Ma'am Marcela Lianio nga retired mathematics teacher iti maysa nga pampubliko pagadalan saan nga pabor iti detoy nga lungalong. Ayon okay, happy watching Marisa si Roma, Tessie Puerte, Eloisa Guerrero, Teresa Libed Loyola, ni James Guerrero Dumlao, ken ni Apo Kagawad, Gloria Managira, dito Barangay Raraburan, dito Siyudad Tilawag. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite,
Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Irideto nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Ang importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyo di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat ilan mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng nabigsada handa gurigor, handamit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor,
JMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Alas 12:43 ti oras. Iti dati kong dawa. Sige po kay numantay umet ni Apo Barangay Chairman Pete Duldulaw. Iti Barangay 21, San Agustin, San Nicolas, Ilocos Norte. Apo Kapitan, thank you very much. Iti dati mga kong dawa. Nga makainuman da ka iti dito yung aldaw. Iti programa tayo Damdamag ni Berto. Okay, sir, direktatan. Diti napasamak dito barangay yung kaadda diti saan niya nakapagtalon. Gubway ti ginakurang ti danom. Apo Kapitan. Well, sir, talaga kasto ti napasamak sir o tudo kaya nakurang mo ti pagalamay ti danong. Okay. Yung di ba yung San Nicolas, I think it already tayan nyo at ti small water impounding project. Hanya nakargaan, di sweep, dita pasetyo, Apo Kapitan. Paglaplapyas ti danong na sir nga adayong amin to yami di jay may 1 kilometro kat awamot aripit na kumamang ka di pagtalunan may iso nga sayang di jay danong nga ato sir. Okay. Apihaan niya na hanga nakaprograma from manipod ken ni water impounding dam down kada iti pagtatalunan hanga nakaprograma di kanal nga pagnaan ti danom tapno umabot kada iti digiti pagtatalunan nyo, Apo. Nakaprograma mo ti kunani municipal agriculture city ko sir nga aging kana itata andamot pa na lalpas ket manong kawan so nga kanayon nga matay tira mi sir ang kami nga makapagmulang at saya. Okay, so already the first crop first cropping season awanti nakapagmula. Dahil ko matik first cropping season mi sir ta isuti kuangam idi tiyan kapayaan na nagbunubong kami. Di ko na ako matudon. Katagdawa kayo di bunubumin. Ako malati tudon. Di kami makaragabon, sir. Okay. So kaya't nasa when naprepararan nyo ti pa nagbunubon ngem awam met tudo di kad saan nyo nga maitipel ni bunubon. Yan ta pagtatalunan, Apo Kapitan. When sir, sa mulag tudo ka di ito yan nga awanan hana mabali na natagdaw-daw di bunubumin. Okay. Hanya maserbian ti National Irrigation Administration or NIA di kita pagtatalunan nyo, Apo Kapitan? Saan sir ta adayo kami na surong di yami. Okay. Kasi adda digiti nakasarsaritak from San Lorenzo adda rigasyon ngem awang kanome tagayo sa danom. Isu nga ter aramiden daditan agpadpadanom dan usar digiti water pump nga patarayen ti makina. Apo Kapitan, ditayan nyo awan ti kasjay nga source of water. Adda DJ source of water ko maserang kasanumot kit na kadadayumot sano agusar kam ti makina kami maubrod jet danumin ko. Okay. Okay, adda rough estimate yo adda manung hektarya ati saan niya natalon dito paset ti barangay San Agustin, Apo Kapitan? Agad ginasun sir dito ila yami dito purok mi ket yamanan mo no dito sa nga pulong manalo dito kan nakapag dito may isa. C25 kan 6 no sir. Okay. So since then, in pakamuyo iti biyang ti Municipal Agriculture Office or even ni Apo Mayor, nga kasta ti sitwasyon nyo dita? Amo da sir kanayon da mata magkita. Kan kanayon dapat nga kay nga malpas to dita repeat ta daman nga mawmat. Balik ko nga min sir duwa dito danmi nga upper bugnay sweep dito yami dito dam dito yami bugnay mo dito may isa isulang ti at mabalin nga pagka talunan ni jay dito bugnay sweep sir dito upper awan sir awan pulos. Okay, Kapitan, so gaputa kasta ti sitwasyon ti pa nagtalon so hanggang nakatalon na digiti sumaruno ko mga maimula, let's say mais, munggo or anyaman talagang hopeless nga adda maimula gaputawan met ti pangpadanom wenno pang sibog.
Well, sir, awan, narigat. Itala, damot kulumi ang narigat latta. Okay, okay. Okay, so deti tinang itunda ka deti pa nagibunong yo on your own experience gastos yo kadeti I think 700 plus nga bags ti bagas apo kapitan. Well, sir, maasyanan mo, tamanggit kita, di padak nga manalo nga, padak nga, di nakapagraab, at kasanong lang, ano, kastalatang ang kanayo nun, sir, narigat mo, tayo pamuspusan. Mhm. Okay, okay. No sponsor. May panggapit dito. Talagang naggapu iti bulsayo ken ni Mrs. Ken ni Ma'am. Dahil gito nga naitid ka rin ka baranggayan nyo. Well, sir, dahil tati inururnong ko, nurarim ko, sir, di barangay. Okay, okay. Okay, so mano amin dati na ibunong sako ti bagas with in 25 kilos or in 50 kilos dito, apo kapitan. 10 kilos ka lang, sir, ng 718. Nga pamilya, sir, data. Ang 718 nga sako mo, tidjay. Agtaltalon ken saan? Amin niya householden or pamilyan, nekan. Amin na pamilya, sir, awan linabsak. Basta enlista, dito, BSW, sir. Okay, okay. So ureha naman nalon na naikan na apo kapitan. When, sir, when, sir. Okay, okay. So if ever may busmanen dito, adapay source of fund mo, personal pa nga pundom para iti sumarunong bansada ti panangipay mo iti tulong kadagiti ka barangay, mapo kapitan. Parang at dan tumanan na, sir, dan tumang ka-hotel ko. Okay, so sipod pa nagtugaw mo nga kapitan, saan mo pa nga inalat yung honoraryo mo or inalam ng inurnong mo? Inalak kami nurong ko, sir, nga ado, di pa ka ito dan na, ita eskwela no ka, di bug na elementary school, ado ka iti buditan. Kan iti damon, nagibunong man, itikot ikat iti December, dito barangay min, sir, dito sa layuda. Okay, okay. So talaga nga trabaho yun dito, mangipapaay iti ayuda. If you don't mind, any other source of income para iti pagbiyagan na apo kapitan? Damot siyang kabasit, sir, na gagagitak mo, mulmula ti kuha. Nandun ma, lalo diti ada tree plantation ko, sir, kada damot pa mataudak basit. Okay, okay. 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 So siguro damok nga ma-encounter nga personal nga kwarta ti may sa kapitan ti maited iti so amin na pamilya iti kabaranggayan na. Siguro adda digiti agpanunot. No pay hanga kas ti panunot ko, madamag ko kada kayo. Is this any connection or preparation di ka upcoming barangay election po kapitan? Ay, sir, inabot nuna, okay. Dagat talaga, nga kasta tigalan, kunura, idi ubingak pa, sir. Okay, okay. Okay, so kada gitoy, adda digiti plano yo pa, nga mangi paay iti may ikadwa, no adda lakit di source of fund. Bun, sir, gengana nga, damo bali. Okay. Damagik man kada kayo iti biyang ti munisipyo. Awang ka diti kasla in paayda pa yung ayuda kada iti saan na nakatalon nya kabaranggayam apo kapitan. At dito makungkuna nga awatin iti kwan po pa dahil manalon ko, sir, idi kwa nga jaka mo umanay ti jay. Magpapayag mo ti jay. Okay, okay. Apo kapitan, saludarang ka. Iti deti ngay naramid mo kadagiti ka barangaya, makita kadagiti pictures ket talagang gasot nga sako apo iti bagasa. Adda mensahem kadagiti ka barangayam, especially digiti agpaspasarita iti mabalin nga panagrigat gapo sa andamit den nga nakamula kadagiti pagtatalunan nya pangnamnamaan a pagbiyagan apo kapitan. Ala, agananos tayo, apong kabaranggayan, tabarang adan tumulay ito nagti apong bendisyon para kada tayo. So nga, di tayo mag-upay lata.
Okay. Okay, sir. Thank you very much, Sinindad Magundaway. Once again, idaanong ko ti panang saludar ko keng ka. Kadeti nga nagbalin nga aktibidad mo. Nasyakak nga ro, di ni makita. Kadeti panang share ni Apo EMJP. Kadeti, dami ko na kay. So, sinapsapol ko, kasano nga makontak ka. Once again, congratulations. Sapay adadapay nga dakdakel nga bendisyon ti Dios. Ti may paikeng ka, kendagiti ka barangay, Mapo Kapitan. Thank you very much. Irintad mo Agundaway, di programa tayo, Damdamag ni Berto. Thank you, sir. Thank you. Okay, so di ni Apo Barangay Chairman Pete Duldulao, iti Barangay 21 San Agustin. Agbuses kay man, sinot nakarami din ti kasta. Pitugasot sa nga pulo ket dua nga bags in 25 kilos. Atin baunong na Apo, karite ka barangayan na, gapo iti sa anda nga pan nakatalon. Gagigim kay Kabsat, Sus Maria Josep. Ano deto yun Apo. Nakadadon, di kita na tayo. We have in Bangi, kensab sa bali pa nga luglugar. Nga digito ket tikag. Ada digiti agsubsubrat ti danom, ada digiti saan matiktikagan gagayim kay Kamsat. So ada digiti digiti mo nang ininuman ti digiti eksperto iti aglawlaw kun ada digiti unproportional nga panagtudtudo. Ada nakapigpig sa tudo na kita nyo di Dingras San Marcelino nagtudot 3 oras nalayos da. Gagiyim ka Kamsat, diri pagtatalunan, naperdi diri pagtatalunan na. Eje paset ti Central Luzon na si Mangbay ni Bagyo Carding, gagiyim kay Kamsat, adda nalayos, adda narpuog, bilyon na po ti balor di kita na perperdi. Adin idun to, nga adda po di kita lugar nga di man laeng maparsyakan iti tudo. Gagayim ken Kamsat. Amuyo dito ket parte di siguro ti abnormalities ti panawenen ada agtudo adda saan ore agas sideg nga itay nagbiyahe kami ket adda kam dito kastoy nga ili nagpigsat tudo dumanong kami di kastoy nga ili agas sideg dalang awan tudo yung ganon adda dito di ba yung natin dry and wet season gagayim Kamsat panagtutudo ken saan nga panagtutudo. Di kita eksperto, observation gagayim kay Kamsat, dapat may mangrugita yung tinudo, even pag-asa, ibaga na deta, May up to, let's say September, October, ada pa ila tudo-tudo. But tatapo saan, ada deti Hunyon, awan pa'y tudo, Hulyon, awan pa'y tudo, Agosto, awan pa'y tudo, adeti mga to creek nga sidigmi apo, jakpay na puot niya dimakkel ti danom na, dati dumakkel ti danom na deta, maano dami na balangig kada water lily, awan pa'y, kasla di na pa'y nadalusan ti lumot, kasla di na pa'y naikat ti lumot, ije lansad na, gagayim kayong Kamsat, nagalis pa'y lat bato, apo nga agbuybuya, gagayim kay Kamsat. So di apo paset ti abnormalidad, ti panawenen paset didi kunadan nya saan nya proporsyonal nga panagtudo na kasla ko makadatay dito Ilocos Norte pagka June, May up to September agtutudo tayo dito umabagata na paset pagka nag-December meta po nag-Berman sa ti banatan na titudo ti umamyanan especially apo Cagayan nga maapektaran no kano daduma ti Bangi pagud po din even Burgos up to Pasukin yung tata saan gagayim Kamsat di apo diti ko na tayo nga unproportional titudon di tiyempo apo ket saanin nga umiso ka di na kaugalyan tayo so nga no daduma ket diti calendar of activities tayo di pagtatalunan gagayim kay Kamsat mayakar gapo iti panangururi tayo ka di tudo kaslayjay nagbunubunda ta-expectarin da nga into numadanon dito nga bulan apagisunto dito bunubong nga sikkaen apagisunto nga itipel iraep di pagtatalon awanan awan metudon ururayan da dito bunubon anot na pasamak nagdawa pa dito bunubunan gagayim kay Kamsat siguro ti dawanan impakandat nuangen impakandat ti tarakenen apo gaputa awam met ti danom nga mapanje kataltalunan gagayim kay Kamsat. So apo Mayor apo Mike Hernando dito sa Nicolas digiti napaarami dapo nga naaramid nga water impounding dam awang kanumet aripit na awang kanumet kanal na aging ganala ijay sweep DJ danom hamet nga makapan ijay kataltalunan anang arud serbina ikita nyo apo nga taga munisipyo aglalo iti biyang ti chief executive na-establisar di kita po tapnon ti kasta pangalan ti danom angim kasano nga rod kasla ko maditi nakagalot anuang
na rubber di likod na, ngem di na met bagawat, di met makapuligos, gabutan nakaparanged. Ang babadji tali, wano saan di met mapan ipasangon na akinwang, kaslakas jay. At the water impounding dam, duwapay ko na ni Apo, Kapitan, ngem saan met na makadanon ni Danom, iti pagtatalunan. Gihim king kakabsat, anarod di maaramid, nagtikag, nagdawa, di kitay bunubon, nga di na iraep ije kataltalunan. Napya kung mga rod no di dawa na, kasla di dawa na no mairaep saan. Apo, magano kakaptalang 1 inch or 2 inches di dawa na, no di peket awan bagas na. Gagayim kay kakabsat di gijay nga naimula Apo kada gitay bueno na ibunubon nga di na iraep di gitay taga Barangay San Agustin. Sabay kasko na ni Apo Kapitan dadantumet laeng maururay nga grasya gagayim kay kakabsat sa nagtultuloy nga dimalas ket dimalas latta di gitay mapaspasama ka po kada dudumang nga paset ti lugar tayo especially di gitay saan metten nga nakatalon na handa metten nga namulaan di gitay pagtatalunan da gaputa awan tudo. At the water impounding dam, at the sweep, angem awam metti makadanon niya danom manipo di sweep. Yung kay kalapin nila no da lamis na yan ta small water impounding project dita San Nicolas, especially hapo di paset ti Barangay San Agustin ken diri sabsabali pa nga lugar. Even San Lorenzo problema da po. National Irrigation Administration amo yun napanak dita di other nights. Nakasarsaritak di kiti man nalon punada ket ti nakadakdakes Robert ket kwa uri maantala di serbisyo da kada kami isula nga isut singiren da kada kami ni Apo agbibayad kay pelang aya iti irigasyon ket di ba dalinte ga pinirmaan ni dating nga presidente Rodrigo Duterte nga libreng ti irigasyon kunak nga rod jakambo kuna di kiti makapungtot nga man nalon di kiti nakamotor nga nakabitbit ti galon mapandagumata nga po iti gasolina tapno pang gasolina da kadi kiti motor gapot agring-ringaten di kiti raepda nga di metten madanuman ang mga no awanton iti maapit da. So, anat problema, Apo nga taga National Irrigation Administration, awan kadit pundo, Apo gobyerno municipal ti San Nicolas, tapnon maaramid di kiti kanal, nga manipod ijay small water impounding project or dam mapan kada kita pagtatanunan. Yan po yung tanong gagihim kay kabsat di kita ti organisa rin nyo o kitain nyo tata ni Apo Kapitan na inted na aminin nga naururnong na iti honorarium na sipud pa nagtugaw na tapno ma-produce na Apo dito 712 sacks of rice in 25 kilos ket may bunong na kada kitay kabaranggayan na. Once again, saludarang ka Apo Kapitan. Okay, thank you very much. Iti TMT Construction Company, di 48A Kabungaan, North Davao City. Babayin ka ni Honorable Sangguniang Bayan Member Telwin Tapawan. Thank you very much, Ma'am Erlinda Ferminhu, di Barangay Nagdikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, dita Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan, thank you very much, Doc. Maributi St. Camillus de Lelis Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Ti Pugadlawin North Courier Service, di Balintawag Street, babayin ka ni Engineer Neil Jose. Dito ipatulod yu Apo, kadagiti kapamilyayo, gagayem, ken ipatpatigyo iti biyag, ijay Manila, ijay Baguio City, ijay Isabela, ijay Cagayan, mapanitan, iti Pugadlawin North Courier Service, iti Balintawag Street, di Ciudad Tiluag, babayin ka ni Engineer Neil Jose. Ni Mr. Ju Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Awan na po tinabati pa yung oras dito nga aldaw para di programa tayo damdamag ni Berto karite guest tayo. Thank you very much Ma'am Marcela Lianyo, Apo Kapitan Pete Duldulao, maraming salamat. Dada Apo di pagayam yon ni Robert de la Cruz kinadua kiti technical control ni Maki Paulino ibatimin tinatalina ay nga malemti Sabado tayo amin na Sabada agyaman kam tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan di paspasama kinibugod tayo alumar idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran di damag wenno paspasamak di sumbat di agtuturay kadiri issues ken kalikagom di dumili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa.
Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Baliw nga kablawan da kayo pabagayam, iti nagasat nga malem, ti Sabado tayo amin nasapada. Idanon manen ti ENR Online, ti sabali pa nga parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Dito bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino. Tapno idanon mi ti sabali pa nga parang ti programa tayo. Dito nga malem intay ituloy nga ibasa. Dito pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Lydia. Ngayong kasangwanan, yentay rugyan, wenno ituloy ti panakaibasa diri surat ni Lydia. At iti sumagmono nga commercials tayo, kasangwanan niya ituloy ti nga ibasa, tinasaw nga surat. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asirig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae custom ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Pagyamanan tayo, di kiti sumaganad, kasi TMT Construction Company, iti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babayan ka ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, ti Iling Marcos. Agyaman tayo pa ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipot iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de la Elisa Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, Lawag City, di kiti kayat yung apo nga ipawit, ipadala ka iti kapamilyayo, gagayemyo, when ipatpategyo iti biyag. Mapanit Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, Lawag City. Agyaman tayo kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Kastameten kani Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. At tuwing aruden yun ti ituloy nga ibasa, ti surat nga nakaypalaunan, ti pakasaritaan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Lydia. Ada ko ti sentro ti ili. Napartak ti panagnak. No pay awan ti masnop a papanak. Kaya rigak ti nayaw awan. Kaya rigak ti awan sursuruten na nga dana. Wenno silaw nga mangranyag. Iti pagnaak. Agingga nga matupar ko ti maysa. Nga pagpilaan dagiti tricycle. Awani din dagiti nakapila ng imadda ti linong da. Nakitak ti may sa atugaw. Inamang ko deto'y ket insigida nga nagtugawak gapu tamariknakon ti bannog ko, Manong Robert. Nasip ngeten ti aglawlaw. Saan lang nga ti awan nga papanak? No di pa'y ket agar-ari ti amak. Amangan ta addari ti managdakdakes nga agaramid ti saan anasaya at kanya. Kabsat ko dita nga inyangad ko ti rupak, ket nagkararaga. Diyos ko pangaasim, si kakadiapo ti kalasag ko. Di na ko mabaybayan, di mo ko maipalubos nga dadakes nga mapasamak kanyak. Aglua akon, kabsat ko, ngem pinatibker ko ti riknak. Apay nga naramid ko ti kastoy. No saan ko ang kabalinan? Masapul nga pagtibkerek ti riknak. Masapul nga aramidik deti tapno saan niya kang kanayon nga maikuskus pilak. Uri kay papanan na ti panangibati kiti anak ko. Sapay ko maapot ag kita kam tupay ti anak ko. Diyan na anak ko patpatgin kaunay. Kinon ko nak.
Tumakdera kidin ngen simiplo ti panunot ko Manong Robert. Ti maysa kariti pagayam ko iti addak pay lang iti high school. Wenno di agbasbasa pagayam mi ken ni Dani. Daytoy ket ni Ana. Ni Ana kita dati pagtainganda iti sentro ti ili. Mapanak iti balay da Ana. Agpatulong akin ko Ana. Aday ko nga kwarta ngem. Mabuti nga kamapan ka di hotel. Tapno iso di pagturugak. Wen, matanda anak no sa dinno ti ayan ti pagtaengan ti classmate ko. Namin pinsanen nga nagtangip ti sibnget. Tilayengen silaw wenno anaraar dagiti silaw manipud ka diti puste ti kuryente. Timanglawlawag ka dagiti dalan. Saan ka nagkamalimanong? Asidega ko ni ti pagteengan daana. Wen, ammok no anya kursada wenno kalsada ti ayan na. Idi makadano na kiti gate, nagtugtugak. Tinugtog ko ti Galba Gate. Sa ano na nga iso didakkel ti balay daana. Gaputa, regular laeng nga makitrab-trabaho met di naganakken ko ana. Base ti panakamamok, idadda kami pailangi ti pagadanan. Masirip ko iti sa ano na yan ang ato a gate nga naglukat ti ridaw ti balay. Ni Ana, anyan nga panakaragsak ko tati dati nga ka-eskwela ak ti umay mangilukat. Irigay. Iri may ilukat na detoy nakigtot. Lydia? Si kakadideta? Wen siyak? Siyak, Ana. Api nga nagrebiikan, kinapi kas na makasangsangit ka. At dalakit di problema. Sige, umunig ka. Umay ka di unig ti balay. Irikadami ti uneg ti balay daana. Nagdamag da ito'y. Awan ti nabalinak kabsat no diningipud no iti usto. Nga pinanawak ti anak ko iti pagtaengan dadani. Angim, Lydia nagtured kan. Apengin naramid mo ti kasta. Mauma ako ni ti kapayak iti pagtaengan da. Sa anak nga tao iti panangibilang di iti naganakin ko ana. Aglalalo lang nga Ruden iti nakapayan ni Dani. Wen nga Rod, nadamag ko. Ken, amom, maamakak kumamang pasangbay ken ka. Ngamin ket, addag warwaras nga damag nga. Kaming ti maysa nga dakkel a sindikato ti droga ti asawam. Apay metten nga nagkakasyon ni Dani. Ngamin ket, mabigbig ti pamilyada. Babak nang marisrespeto a pamilya. Apay nga kas jemeten. Ana, no amok ko madeta, ken masigurado nga talaga kasta ti aramid ti asawak. Tininggar ko kuman. Deta ti pagkunaam nga. Arig na katulungak nga nakapupok iti balayda. Tilaing trabaho, wenno trabaho iti balay ken kastameten. Panangadisari ti anak ko ti araramidik. Jak pahin rumwar kapsat. So nga, naumaakmet ten. Pangaasim na ana, karika ko ba? Awan ti pangibagaam nga da kita dito balayo. Please. Nagkari ni Ana nga awan ti pangibagaan na. Namati ka ti palawag ko. Naasyan kanyak ti gayem ko. Naira na nga iti dedi nga gundaway ket may sa ni Ana iti baleda.
Gaputad da kanu iti Manila digiti naganak ken kuana ken ti maysa kabsat na gaputa immatender di pakasar. Kasar ti kasinsin naket ni Ana ti nagbantay. Anya nga ti planom. Anya ti planom ita. Awan pa ti plano. Nula kumaddamastre ka kapag trabahuan no re anya dita no re katulong iti balay. Sumrekak. Katulong iti balay. Ang mga met no, maisagmak ka iti deta nga pampanunutem. O sige. Umay kan ti kusina ta manganta. Manganta ta satan ton maturog ta. Agsarita ta manggayem. Adu di kiti kayat ko nga maamuan keng ka. Ngamin nabayagin niya saan ta nga nagkita. Sipod na pan ka ni ti pagtaengan dadani ket di kan pulos nakita. E dinto nga nakadado di kiti saludsud nga maiturong keng ka pakairamanan ti asawam nga ni Dani. Nga kaeskwelaan ta. Kabigatan na kabsat. Adu manin di kiti nagsarsaritaan mi ken ni Ana. Ngem puro nga may panggep ken ni Dani. Dito'y nga naamuak diti nagkaado nga sayang guseng iti asawak. Nga jak pulos na damag gaputap pupukak iti uneg ti pagtenganda. Tigayem may sa kaditi rumrumar nga rason nga pinaltugan ni Dani. Tigayem na nga anak ti may sang opisyal. Ket gapu di saan da nga panagkinaawatan wenno saan na apan nakasingir. Iti innala adruga tinasao nga biktima. Dayta tinaamuak ken ni Ana. Agsidsiddo kerak. Agsidsiddo kerak kabsat ta amangan ta mairamramanak. Kaspan nakaasawa na. Nagyaman na kiti Dios ta. Tinarabay na kiti papanaw ko iti kasla impyerno a pagtaengan dadani. Nupay nabatik ti kapapatgan nga gaming ko. Ti anak ko nga ni Jenna. Adda giti kasta nga panagpanpanunot idi umasidig kanyak ni Ana. Lidya may kan tamangantan. Mamigat tanta. Kahit mo rumwarta. Mapantag paspasyar. Saan? Saan ko ang kayat pasyar? Agpupukak dito ibalayo. Diyak kayat nga da makakita kanyak. Manganta. Anya pa iti. Maidanong ka diti naganak kini. Dani. Ada imit ko nga kwarta gayem. Ikang gay di kwarta ta. Mapangkagumatang ka rin masapul ta dito balayo. Bayat nga agur urayak no. Anya ti agbaling nga desisyon ko. Kinunak. Inikak nga ro ti kantidad ni Ana. Edi malpas kami amangan. Ket isumit tin tiruruar na tapno aggatang kaditi. Agserbi ti balay. Ngamin namnawaek nga agbayagak itinasaw nga pagtaengan. Manong Robert. Idi sumangpet ni Ana manipod iti naggatangan na. Kastoy ti padamag na. Nagkita kami ti kasinsin ko. Iredaki ti grocery. Amom kadi nga. Nagtrabaho akiti kabangiba nga probinsya. Idi saan ako na nagtuloy nga nagadal. Anya ti nagtrabaho am. Nagbali na ka sales lady ti grocery ti ikit ko. Kukwa ti kasinsin ni mamang ko. Emjak na kaanos gaputa. Saan ko nga kayat di kiti ka trabaho akin. Naungit unay ti ikit ko. So nga nagawid akmet laeng. Napalalo idi nga yaman ni mama idi makastre ka kiti trabaho ta saan met niya narigat ti trabaho. No awan ti ikit ko siyak ti agyan iti kaha. Ngem gapu iti kina-stricto ken kinaungit na ket naumaak. Ken sabali ti ugali di kiti ka trabaho ak. No kayat mo irekomenda ka ta sadya kang agtrabaho. Napimpintas ngem ti ilimlimeng ka dito eh. Amom sorry no may bagak keng kadeto eh. Adda amak ko lidya iti. Kaadamita dito balay mi.
Saan ka no nga ang angaw? Ti sindikato nga pakipagkamengan ti asawam nga ni Dani. Manganta. Amumon. Siyempre, konektado ka ni Dani. Kaya nadaan iti kaso nga sangsangwen. Diyak kumakayat nga ibuksilan dito ita, diyak kaya tamasaktang kangim. Timet bagik ti pampanunutek, Lydia. Makuntak mo ka diti. Ikit mo nga danti grocery. When, at the landline ni Jai, mabaling ko nga tawagan, tadamit telepono dito balay. Ket no when no kunana, ipatulod ka nga sigod, tapno, makadayo ka ni ti lugar tayo. Amangan pa iket dino si ka nga mismo ti maisagmak, Lydia. Inuray mi ti simmaruno arabi ket tinawagan ni Ana ti ikit na. Nga adda kanon iti balayda. Saan na ngamin niya kayat niya awagan no adda iti grocery gabuta amangan tabisi. Dingdinggek ti panagsarita da nga kinunana nga irekomenda na ti gayem na. Gaputa nagsarde nga agadal. Saan nang impudno nga nagtalawak iti bagtaengan ti nakaikamangak. Anya tinaturpos na kunana siguro tay bagana nga saan ka nakaturpos iti high school. Ngemket di, mabaling ko kano iti tumulong iti pagtaengan wenno iti mismo a grocery. Nagyaman ak kini Lydia gaputa wenno nagyaman ak kini Ana gaputa immanamong kano ti ikit na manang. Kabigatan na Manong Robert nang saday ti tricycle ni Ana. Dita nga impalugan nak. Pasensya kan gayem ha. Saan kalayangan niya itulnog iti terminal? Amangan ta dati makakita ka data. Amangan ta mapagkamalyanda nga kinupkup ka. Kinunana. Agyamanak Ana ah. Kinuna, kinarakop ko ti gayem ko, kas panang ipamatmat ko iti panagyaman ko ken kana. Kalpasan na ket limugan akon, iti tricycle, Manong Robert. Iri kaadda kiti nasao nga lugar, sinapul ko ti establisimento. Sa anak met niya narigatan na ng sapul, gapu iti panangipalawag wenno panangiskets ni Ana iti detoy. Simrekak nga rod kit sinaludsud ko ti Auntie Celia nga iso iti ikit ni Ana. Pinastrek ti Maysa kadagiti sales lady ti grocery. Ket inpanak iti mismo nga ayan ni Auntie Celia. Siyak ma'am ti inrekomenda ni Ana nga kaanakan niyo. O sige, gaputa inrekomenda na ka ti kaanakak. Saan ka nga mangrugi ditoy? O may kay J Balay, ije ka nga agtrabaho. Agbalinak ka di nga katulong ma'am. Kaslakas jayen ngem gaputa sikat in rekomenda ti kaanakak. Ken ingkarina nga sikakit mapagtalkan. Pagbalinin ka kasla alalay ko. Sikat ti mangyarwat ka iti masapul ko ket no masapul nga may nakbalunan. Gaputa sa bali ti connect iti kanen digiti sales lady. Makipag naedak ka di kada kayo ma'am. When adda ti pag naedan digiti katulong iti balay. Ket ti maysa isu ti pagyanam. So nga agobserbar kan. Kay tamit laeng mangrugikan. Obserbarem digiti trabaho dito itano saan ka nga masapol iti balay ket masapol o may katumulong ditoy aramidem. Kinunana. Agyamanak ma'am. Ipan mo dita bag mo iti likod. Adda locker digiti katrabahuam sadyay. Damagem no sa dinno ti mapan mo nga mabalin mo nga pangipanan.
Dagdago sa kanapan iti ayan tinasao nga laker. Adda bakante. Nga pangipanaken, insuro kanyak ti maysa kadagiti paralako. Dita nga nagubobserbara ken timulungak. No nasken nya gikarga kiti bahag kadagiti umayag grocery, digiti grocery yen, digiti umayag grocery. Aramidek Manong Robert. Gapuy di pa ng trato digiti naganak ken ni Dani kanyak kas katulong sa anak nga narigatan kaday rin patrabaho kanyak ni Auntie Celia. Saan namit nga binalbaliwan ti awag ko keng kuana nga Auntie Celia gaputa isu ti insuro kanyak ti kaanakan na nga ni Ana. Agtrabaho agi ti uneg ti balay ket no masapul na kiti sa pagtagilakwan no adda ti baon na kanyak. Mapanak gaput saan met unay nga adayo. Dua kami nga katulong. Adda may isa nga anak ni Auntie Celia ngem. Adda iti sabali nga balay gaput addaanin ti asawa. Ngem masansan nga umay iti grocery kastameten iti pagtaengan da. Di na kabsat nga naayo ak iti trabaho ket nailiwliwag ko ti pasamak. Ti sikreto nga panang panaw ko iti anak ko iti balay dadani. Irikadda kiti nasao nga lugar, nagbalin nga nalukay ni Auntie Celia kunak. Ngamin pagayam ko, mabaling ko met ti rumwar. Tunggal, adda digiti agawi si di adun digiti gagayam ko. Mapan kami kadagiti resort no kasta nga rabiingem. Masapul nga sa anak nga aglabes, iti oras ti alas 10 nga agawid. Tano maaramid deta saan da ko napastriken. Nagyamanak. Adu digiti nagbalin nga gagayem ko. Dito'y Manong Robert nga nasursuro. Ti agbisyo. Kang ronaan nan iti inom, iti serbesa. Iti may sa nga rabi nga kaadami kadagiti gagayem ko iti may sa resort. Jack ni namnama nga at damit sa jay ti anak ni Auntie Celia ni Manong Dino. Inaset ganak ngem kaslamadlaw ko nga nakainumen. Uy, da kamit dito Lydia. Ay, uwan sir. Inawis dak di gagayim ko. Mabayag ka dito San sir? At the limit ko kini ma'am. Masapul nga sakbay nga galas 10 ket agawi da kon tapnon pastriken nak ti gwardiya ngem no aglabesak ti alas 10 ket saan nakano na pastriken ti gwardiya ti balayo. Ay kastaya. Bagay mo digiti arwat mo Kinunana iti napres ko nga buses. Kasla naayayo ak iti balikas ni Manong Dino nga bagay ko kano ti arwat ko. So nga, thank you. Thank you, sir. Kinunak. Pimanaw ngem sakbay nga pimanaw na pigket ti panangkita na kanya. When Manong Robert, napigket ti kikita ni Manong Dino kanyak sakbay nga nagsubli ti ayan dagiti gagayem na. Kabigatan na Manong Robert, di pa nagkita mi ni Manong Dino iti resort. Jack ni namnama nga umay iti baleda. Nakapanaw idin ni Auntie Celia. Lydia, itimplanak man iti kape ken may munti pa iti salas Kinunana. Uwan sir. Nagtimplak nga ro iti kape. Ket idi mapangko ipan iti salas kitkitain nakmanen ni Manong Dino. Apay nga matmatandak metin sir. Ada kadiro giti ti rupak wenno. Sanyo ka di nga kayat ti arwat ko.
Saan? Mauswak nga rin nga kitkitain ka. Amo mi dirabi ket si kalati sipsiputak kida dato iti resort. Ah, sir, kinunak. Amangan no, adamet boyfriend mo kadagiti kinadwam. Ay, awan sir. Ti dua ket sales lady met laeng iti groceryo. Isu dati nangawis kanyak. Di ka nga rod lalaki. Kakabagyan da ka no sir, ag-birthday jay may isa. Ay kasta ka di. Okay. Amo to yun di kapikit. Amang tamabaawan. Kinunanang imidi awatan na. Timag nga nagyanan ti kape. Iniggaman na di kiti imak. Manong Robert. Wen kabsat. Idi pa nang gem na kadigiti imak kaslad da sa bali arik na nga nagsayamasam kanyak. Bulbulunan deta, ti sabali nga ikikita na kanya, kabsat ko. Inawat na ti kape ket idindisuna iti basit nga lamisaan, wenno center table. O madayo ak kumaidin, nga minggawid na ti takyag ko. Ammom na niya ti kayata sa wenti kunak nga, napintas ka. Ay, aagyaman ak kunak met manong. Agyaman ako na kay tayen ken uri pa idirabi. Sir Gayam. Manmano ti pangibagaak nga napintas ti maysa nga babae. Ket no ibagak nga napintas ti maysa nga babae. Kayat na nga sawen. Kayat ko. Kinuna na kabulon ti panang pairot na nga panangigem iti takyag ko. Ket madamdama pa'y ginutad na kon. Ket indinnes nandag iti bibig na iti bibig ko Manong Robert. Agkita-kitak ko maidi. Ngem no apay-apay nga jak maigawid tiriknak. Tapnon ti kasta, subadak tirik na ni Sir Dino. Ididay di metla ka nito, Manong Robert, kaslad da nabukele na relasyon mi, ken ni Manong Dino. Ken saan lang nga deta, na ipabusuy ko ti bagik. Awan tinadnadlaw ti kadwa kakatulong nga simrek kami ti kwarto. Ti kwarto iti ngato nga saan na maususar. Nga deto ket na ikari nga kwarto da Manong Dino ken ti asawa na, pakiramanan ti anak na. Ket sa Jacob Sat, nga inikutan na ni Manong Dino. Agbabawi kidi ngem nalpasen ti amin. Ngem iti kaunggak kabsat, napnekak no anya, dagiti naramid mi ken ni Manong Dino. Wen, napnekak. Kasla, tinaaramid kada kami ket kaslay dagdadamo kami pay laeng iti asawa ka ni Dani, Manong Robert. Naglabas digiti aldaw nga limed ken ni Auntie Celia nga ina ni Sir Dani pakiramanan ti asawa na nga daan kami ti relasyon. Masansan nga umay itinasaw nga balay. Wenno ti balay da ket dita nga maaramid ti saan ko marumbe nga maaramid. Uray ti kadwak nga katulong itinasaw nga balay. Kasla awan met ti amuna. Gaputa. Kasla iserserbiak latta ni Manong Dani no adday ti balay da. Aging gakabsat nga adda ti marikriknak. Marikriknak nga kasmanen idi narikriknak idi inawit ni Jenna. Ti anak ko ken ni Dani. Inpudnok detoy keni ti anak ti amok nga ni Manong Dino. Aping itamlay nga ibaga. Aping itamlay nga ibaga nga. Kasla mariknam nga agdadagsing ka. Umay katamapantay ti gamamok. Masapol nga may kat deta. Kinunana, nagdanagak
Ngem pinanunot ko nga amangan ta dituya na matayak no ta may bulgar nga da relasyon mi ken ni Manong Dino. Immanamo nga kabsat ket nekana kiti agas. Tamabalin kanupay lay nga agas ti usarek. Gaputa. Saan pa'y nga nagbukel nga maysa nga ubing wenno tao? Ti adday ti saklulok, Manong Robert. Naikat nga rod ti adday ti saklulok kabsat gaputa. Nagpadaraak. Inlimit ko daytoy nga napasamak kanyak. Nupay kasta maburburtya anak no apay nga jak mapagkitkidan. Ti anak ti amok tunggal aramaten nak. No apay-apay nga kasla damit ten riknak kinkwana. No apay-apay nga kasla makariknak met ten ti imon tunggalibagana nga adda ti papananday ti asawa na pakaramanan ti anak da. Katkatawaan nak to ni Dino. Apay nga gimon ka. Amumek nga si asawa ak sakbay nga data. Sunga. Saan ka nga gimimon? Kinunana. Pudnumet nga minsan ka di Manong Robert. Rumbeng ka di nga agimon ti may sa akamalala akas kanyak ka. Edi may isang aldaw, nagpasyar kami kani Sir Dino. Napan kami ti may sa aparke. Kabsat ko di pa nakakitak karidi adday ti parke nakitak ti agina. May isa nga babae ken ti anak na. Ar-arakupen na ti anak na. Manong Robert. Madamdama pa'y guyguyuden ti ubing ti ina. Nga mapanda gumatang sa wenukas la mapanda gumatang iti kayat na akanen. Dito'y nga saan ngayon palubos ti ina nga nagnati anak no diket inubana. Nalagip ko ti anak ko nga ni Jenna. Kumusta nga tan ti anak ko? Kumusta nga tan ni Jenna? Agluwa ako ni Dimadlaw ni Manong Dino ano ni Dino. Apay nga kasla makasangit ka. Anya ti mapaspasamak ken ka. Saan ka di nga naragsak ng pasyar kay ti deto nga parke no pay adayo? Kinunana. Naragsakak. Naragsakak nga malagip ko ti biyag ko. Sanak pay unay nga mo Dino. Anya ti saan ko nga mo? Kinunana. Dumngig ka ti isalaysay ko. No kasano nga nakadano na kiti lugaryo. E di maamuan ni Dino ti pudpudno apasamak ti biyag ko Manong Robert. Kasla na asyan. Ket dito'y nga kinunana kanyak. Amom ka di nga. No pay rabrabak laeng iti. Panangikikot ko keng ka. Wenno, kayat kulay nga pagustuhan ti bagay. E di ba naglabas ti panawin ket nagbalin ka na napatig kanyak. Wen, natnagen ti riknak keng kalidya. Kayat na nga sa wen, ay ayateng kamit ten. Ket sapay kung matakasta kamit kanyak. Kinunana, Dino basol deti nga raramiden ta. Maamakak, mabutengak nga maamuan ni mamang mo deto'y kanti asawang. Ni muray siyak. Jakmet may igawid tiriknakin ka. Jakam mo no apay. Naglabas digiti aldaw nga nila Dino ti adda ti panunot ko. Nalipata kun ti asawak nga ni Dani. Kang runaanen digiti impalakam kanyak digiti naganak ken ko ana. Uri digiti naganak kanyak saan ko ida na malaglagip.
nilatandino ti pagiriresan ti lubong ko. Ti anak ko nga ni Jenna laengen ti mangburburibur kanya. Tadda di ti gundaway nga kasla makitkitak. Adda di ti gundaway nga kailiw ko unay ti anak ko ani Jenna. When, day talayang pagayam ko ti, kang nunaan niya mangburburibur kanyak, ken mamagliday kanyak. Iti marikrik na karagsak iti panakinayat ko iti anak, ti amok pagayam ko. Edi na minsan ngayon umay, ni Dino iti pagtenganda, kinasarita na ka. At sarita ta. Saan ko kayat dito nga desisyon ko ngin? Nas kay nga ramidik tap na. Malpas ti amin kin awan ti maperdi ka data. Anya ti kayat mo sa uwin? Tulungan ka nga maka ni Jebal Lasio tao. Adagayim ko nga daan iti recruitment agency di Manila. Ipatulod na kay ti kayat mo nga diso wenno sa dinno nga pasit ti lubong tapno agtrabaho. Ngem siyak ti agkasto. Nasken nga putulen ta dito nga relasyon ta. Dumakdak kelen ti anak ko kin. Agdadagsin man ti asawa. Adadalay nga agbalin nga. Dakes ta no itultuloy ta dito. Mawatan na kuma. Kinuna na nga kaslagloa. Imara ko pakengkwana ket imbulos ko ti sangit ko. When nabasa ti barukong na gapu iti panagarubos dagiti luwak. Manong Robert. Kasangwanan niya tultuloy tayong ibasa dati surat ni Lydia, pagyamanan tayo diti sumaganad. Ti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaen iti panangimaton ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telvin Tapawan, manibod ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo kini Ma'am Erlinda Ferminhu iti Barangay Naglikwan, Pasuki ni Ilocos Norte. Kastapay kini Mr. Loreto Tamayo ti Waipahu, Hawaii, ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lealis Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Tipugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng ni Engineer Neil Jose. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan manibod iti St. Camillus de Lealis Hospital diti Syudad ti Lawag. Importante lang hapon o kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan, nilamok kita, dalatad ta. So, importante, kung na tayo, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar,
body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki din nga diabetic, hypertensive, ay kahit mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, naggurigor, ang damit nga makarik natin mali. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Kas na pagtulagan mi kani Dino agpakada kiti amok nga inana. Kani bagak nga planok ti mapani di balasyo tao para iti mas narayray masakbayan. Nagpakadak nga rod iti ina ni Dino. Apay, maumakan kanyak. Maumaka ka din kariripat patrabaho kin ka? Saludsud na. Saan anti agyaman nakit dita? Inaladak, kaya nadudig iti nasursurok kada kayo. Kaya't kung amin ti mapani di abroad gaputa, adda ka bagyak nga, mangup-offer kanyak. Mausar ko siguro di kiti nasursurok kada kayo kang runaan na di pa nagtagibalay. Kasta aya, ket sa dinungarot ti pangalami di gastuem. Dita nga, napatangaak, ay, tulungan nak ti kabagyak anti. Uumutang akin ko anang bayadak to nga ininot no adaki di abroad. Saan nga nasken nga umutang kan? Gapu di kinapintas ti pakpakitam kanyak ken panagserbim kanyak. Tumulong ak iti gastusin. Ipakamumlaeng kanyak numano no adakan ton iti pagaplikaram. Ken no awan ti pagawidam bayat nga urayem ti panakay proseso ti papeles mo. Libre kang agsubli ditoy. O may kalata. Kinunana, agyaman ak anti, agyaman ak unay. Nakalwaak tay tilikudan, nga suswitikek ti amok. Ketadaan pa'y laeng iti, nadalus nga puso para kanyak. Manong Robert, dita nga kasla makonsensya ak. Edi agpakada ak, nga mapangkunalan digiti arwatek, nang ti kantidad, sa nga 10,000 pesos, Manong Robert. Alaim detoy makatulong keng kabay ti kadami ti kadami ti Manila nga agaplikar no sang kang agawid ti probinsyayo akas ti kunam.
Agyamanak, auntie. Saan ka ngagsangit? Ikarkararag ko ngagbalaygi ka. Edi dahito nga, ganwat mo. Ket sapay kumata, ti Diyos ti mang tarabiken ka. Arakupek kumaidi ngem na konsensyaak. Ngamin ti dakes nga aramiden mi ti anak na. Ket ammuk nga numaamuan na ket puurak iti kararwana. Nagyaman aklatan. Ket ditan nga inayad nga pimanawag iti ayan na. Ket nagturo nga kiti balayda. Sakbay nga nagluga na kiti pampasahero abas nga mapaniti Manila. Imay ni Dino, wino ni Dino tinang parbot kanya. Kunamit gayam ni mama nga, mabalin mo ti agsubli no, mabayag ka unay nga guray ti Manila. So mabalin mo ti agsubli. Tapno no, saan niya nakadidilaw? Saan eh? Ijayak tulatan Manila. Ngayon da problema k Dino. Kasanong digiti dokumento no papeles nga kasapulak. Di ka madanagan, siyak ti makamoy di deta. Addan ti nagtulagan mi iti agtagi ko iti agency. Adari iti tao na iti nagdo mga lugar nga mabalinda ka nga isa kadaan iti no anyala dita nakasapulak. Siyak ton ti agbayan. When? Kinunana. Sakbay nga limuga na kitibas inarakop ko ni Dino. Nga ure adun dagiti tao. Nariknak met tiyarakop na kanya. Sige mapangkan. Mapanggangkit no jakmanen may igawid tiriknak ting kalidya. Kinunana itinaalumamay nga timek. Nga ure siya kiti dedi agundaway manung Robert ket dandani manen. Rumok matiriknak. Sa anunay nga nabayag kabsat na ilakad ti papeles ko nga mapa ni Hong Kong kas katulong. Wenno day kung kunatayo nga OFW babayan ti tulong ni Dino ken ti inana. Wen kabsat ti adda kiti ka Manila na mangurure ti flight ko. Kanayon ti panagipatulod ti kwarta ti ina ni Dino. Isu nga saan ka nagproblema iti kaaddak nga nagururay iti Kamanilaan. Sakbay nga nagflighta kimay ni Dino iti Manila. Ket dita nga inpapas mi manen ti ayanayat mi. Engkarik nga jak tupulos malipatan. Ken kastamit ken kuana. Nagkarimet nga siyak ti maudi nga other woman na. Manong Robert. Napanak nga ro diti sao nga pagilyan. Nagsiya matawena ki Hong Kong. Ngayon di madaanak iti gundaway nga cross country tapno mapan iti pagilya na Espanya. Iti Europa. Nagaplikarak. Wen kabsat. Napagasatanak iti dagdama adda kita dito Espanya, Manong Robert. Baragragsakan ti ina ni Dino iti nagbanagak. Ken ti kaaddak iti daytoy nga lugar. Ngem damdamagin na akanayon no apay nga sa anak nga agbakasyon. Kung kunana pay nga bumakit kanon ket kayat nakano a makita no agbakasyonak. Panpanunutek metten ti agbakasyon gaputa kailiw ko ti anak ko ken ore digiti naganak kanyak. Pagpian naman nga da komunikasyon mi ti kabsat ko. Ngay suna iti, mangay aywan kada iti naganak kada kami. Mangipapaayak met iti agserbi kada kuada. Ngem no daduma kano ket kuna ti ama ken ti inak nga saan nyagkidkid daw ti kabsat ko. Isu nga bilbilinik met ti kabsat ko nga dinalatan ni pakpakaam mo nga dayt ited ko para kada kuada. Tidakkel a problema ket ti anak ko. Kayat ko makita. Kayat ko kumanga, mayam-am mo akmet nga kas inana. Ngem adadda ti panagamak ko amangan ta di na maawat dedi naramid ko apanang panaw ken kuana. Manong Robert.
Awan metten ti damag ko kini Dani, nga ama ti anak ko. No pa'y ti kabsat ko ipadpadamag na nga ni Jenna ket nakaturpos metten. Kinadaanin iti pagtrabahuan. Nasken ka di pa'y ngagpabigbiga kiti anak ko, Manong Robert. Dituyen nga gibusak ti surat ko nga nang ipalauna kiti pakasaritaan deto biyag ko. Agyamanak no manay kari nga may basa iti deto nga programa. Kankanayon kabsat nga agbuybuya ken dumdumngega. No pay saan nga husto nga nagan ko, tinusar ko iti deto surat ko. Ulitek tagyaman, to'y pagayam mo, Lydia. Pagayam ko, Lydia, Diyos ti anginamet, iti panangipatulod mo, iti deti surat mo. Iti programa tayo tinapalabas. Di sa ludsud mo nga nasken ka di nga agpabigbig ka pa iti anak mo. Ken di amak mo nga amangan ta di na ka maawat. Sakbay nga desisyonam ti panagpabigbig mo iti anak mo. Masapul nga may saganam ti bagim. Iti anyaman nga negatibo nga aramiden ti anak mo wenno balikas ti anak mo. No ana diti negatibo nga aktwasyon nanto ken ka no makita na nasken na nakasagana ka. No anya digiti ipalakam na ken ka nga sarita nasken na nakasagana ta bagim. Para kanyak deta laeng tinasken na saganaam no kalikagom mo nga agpakita ka iti anak mo. Iti pa nagsublim iti pagilyan tayo. Deta laing tinanong mo kapanunutak, iti deto yung saludsud mo kanyak pagayam ko ulitek tagyaman. Iti pa nang ipatulod mo iti deto surat mo iti programa tayo. Tinapalabas. Papagayam dito nga ruden, nga rikpan tayo di sa Bali Payagundaway, iti programa tayo Tinapalabas. Dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwata iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Sabado tay amin na sa hapada, agyaman kamting kay panagbuya ti programa Tinapalabas. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.